Manuel Tilman hateten, koligasaun foun ne'e tenke tau ema ne'ebé loos ba nia fatin loloos, hodi bele halo servisu, hodi serví povu durante mandatu tinan rua resin. Jurista timoroan ne'e mós husu ba koligasaun foun atu labele aprezenta fali lista ema na'in-sia ne'ebé Prezidente Repúblika rejeita ona iha governu dawalu, tanba bele difikulta tan situasaun polítika iha rai-laran. Kontente katak maun boot Xanana ho doutór Ramos Horta ninia kolaborasaun rasik, hodi halo kontaktu bá-mai. Ohin loron ita koligasaun foun ida. Ha'u hein katak iha tempu badak, hili ema loos ba fatin loos. La presiza repete fali na'in-sia ne'ebé ke bá atu bá xoke malu fali ho Prezidente Repúblika. La presiza, ha'u husu para ita-boot transmite ida-ne'e para maun boot Xanana bele rona. La presiza xoke malu ho Prezidente da Repúblika, impede povu ida be Timor ne'e atu sai felís, atu dezenvolve an. La presiza. La presiza ona ba eleisaun antesipada tanba koligasaun ida parlamentár pós-eleisaun. AMP antes da eleisaun manán ho 49. Ida-ne'e la presiza 49% husi rezultadu eleisaun nian. Koligasaun foun ne'ebé lidera husi partidu CNRT asina ona akta koligasaun foun iha sábadu, loron 22 fulan ne'e. Koligasaun ne'e kompostu husi partidu CNRT, KHUNTO, PD, PUDD, UDT no Frente Mudansa. Gasparinha de Souza, Ferdi Soares, GMN.